Aphrangsi Karbi Anglong Live lapen News 24, Karbi Longri Abirta lapen TK News aphan nelitum PS ahin pen aphrangsi nanglitum news channel aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum pi apotsi labangso press meet abang nangkok ma, ba do nangkok ma, labangke nelitum kedamtang tarik 16 arni, kisuman atum isi press release kipi do. Lasi halabangso aphuthak si pini nelitum PS pen, PS secretary pen nelitum chingrumsi labangso press meet abang nangkoklo. Lasi halaso lasonsi alanglitum ningje je, 100 PS chingrumsi Lumbajong VDC chairman aphan ingthan nangji pu along nelitum PS president aphan thang nang-arjuje pin pen, ba thang nangpachinine pin pen, labangso akoi nangkipipon apot neli aphrangsi alanglitum aphan condemn lo, bate neli isi ningduklo. Athe alanglitum ta chini nangji je, 100 PS doma ave ma ke alanglitum chini nangji. Lumbajong constituency angkang ko-ansi PS kedo ma, ko-ansi polling station do ma, alanglitum chini nangji apotlo. Lasi alanglitum jongsi alanglitum isi kachipu do, nelitum aphan opposition ba nelitum ta party amonit pusi alanglitum chipulo. Lasi alanglitum si party amonit ba la BJP a-party pulote alanglitum party kachipaduk amonit ba PS amonit pulote alanglitum Lumbajong along ko-ansi PS kedo ma ke alanglitum chini nangji kecheng alam ke. Lapen adun thubang ke lasi lalo. Nelitum la VDC, Lumbajong VDC chairman aphan kethanji pu amen pen nelitum aphan 100 PS pu abang ke. Labang ke nelitum PS non ta do ya jo, nelitum armang aphan nelitum budget non nelitum rural part aphan nelitum non chetong chot. Secretary president do, non alangtum nelitum si do lo. Lasi nelitum ta, nelitum ke komantu ne menta nelitum ke non kikhibom VDC, Lumbajong VDC chairman Bidya Sing Hanse aphan ke nelitum ke alangli ong si non ta doji, lapen alangliphan katerek nangji pu ke nelitum PS ahin pen ke chekroidunde lapen nelitum ke ning damar athe alangliphan kethanji pu ke. Alangli keklem kedam keme keheno ke alanglitum le kaningje nai kali, ba alanglitum le kipu nai kali. Nelitum PS president secretary do, alangtum si puji. To lang choklo. Lasi, si lahai PS chinine, kadokave chinine pulote alangtum 100 PS puke alangtum ningje pon nangne. Lasi alanglitum chini ingtungtungji pulote neli thanji. Ilitum Lumbajong ke total 85 PS vet. Urban 50 PS, rural 35 PS vet. Lasi alanglitum si song amonit ba la party amonit pulote alangtum kipu si thai chinine. Ipen VDC chairman kethanji pulote nelitum ke chekroidunde lapen alangli ong si doverji lapen alangli chinangji nelitum ke. La non neli kaningje abang lake arnisi, tarik 16 arni alam lo. Lapen patumi tarik 20 arni abang ta kol aphan keklang thulo. Mijung Langkaijan ahavar pen tumi isi a-press meet do thulo alanglitum. Mijung Langkaijan pen. Mijung Langkaijan ke lake neli tame Langkaijan asor lo. Mijung Langkaijan asor, even nelitum PS non ta lapunat, 5 kilo pen lapu-an ke nelitum sarita polling do. Inglongkiri, Denja Teron, Sirimlangso, Arlong Pharla. Arlong Pharla a-president abang ke neli lo. Lapen Sirimlangso a-PS abang ke Khoya Teron, nangli do pulote alangli helo. Lapen Denja Teron a-PS a-secretary, ake hai Borsing Rongpi, alangli do pulote pachini ta. Lahelo nelitum tumi keklang news, mane alangtum press release kedo alam ke neli po. Alangtum Langkajan Mijung pusi alangtum chipu, alangtum mane nelitum BJP a-workers aphan BJP along kechepadukvek tame alangtum mane opposition pu nangji alam ke tumi klanglo. Jongsi alanglitum jongsi BJP a-workers pulote alangtum PS a-president kopi pati alangtum chechinilelo. Alanglitum jongsi PS along active atumlo pulote alangtum kopi pusi PS a-secretary alangtum chechinilelo. Lalo ingpen alangtum tumi kaningje abangke Mijung Langkajan pensi alangtum pute. Jongsi party alam hoi pen vanglo lake secretary president alangtum karjunai kenangsot neli puji abangke. Si alangtum si party amonit pa, alangtum si BJP amonit pulote alangtum kedamtang an election tame alangtum kopi pusi laso a-party BJP a-party along alangtum kopi pusi alangtum cherapdunde. Konat harap konat meeting ephong bak meeting si alangtum kopi pusi alam mai along alangtum machekangdunde. Lasi neli pudamji. Si alangtum abang kali kelang la PS amen ke-en, kali kelang la lahai netum aphan opposition ke ba netum ta party amonit, party amonit pu kechokche alang. Alangtum si party amonit pulote alangtum party pu kacheklang pulote alangtum party amonit jongsi alangtum chepangthek pulote alangtum election apor huthilo. Jongsi alangtum si BJP aphan keklem ta amonit atum binong pulote alangtum election ke alangtum fail langsung nangji. Lasi neli ahin pen tarik 6 keklang alam lapen patumi keklang alam, alam ke neli ning duklo labangke. Lasi neli ahin pen abangke lamsi kangton. Ke lalo, alangli JE Bidupon Rongphar aphan ka-transfer pen alam pensi alangliphan klangjilo. Lasi hala tame alangli jongjung aning kehang labangso ka-transfer aphan alangli kam keklem kali. Nelitum PS aphan ta PS do neli alangtum aphan aki enji. Alangliphan ka-transfer inangkok ke, nelitum PS mane kachini inangkok alam abangke lalo. Alangli inut engineer lo. Alangli lahai block akam ba lahai MGNREGA, PMAY-G punon alangli kadokave aphanta alangli jongsi inut engineer lo pulote alangli la clear a PS ba others mane ahitum man, la mane PS an bahira kachoklem atum aphan tame alangli kelang pangkri nang, mane pangkri abang avedet nangji, alang pachisoman nangji. Sitame alangli, lason si alangli klemlo. PS atum jongsi damlo pulote alangli chiro pangkri do. Kali pulote mo nangtum a PS team nang atum komat aphan a PS si alangli, a PS a president si alangli kam keklempi, alangtum dam pen mane kam keklempi labangso keklempi phit do ma ba kepang kekre ra mane klemphit kedo ma lake mo nangtum ta aduno. Halaso PS pen alangliphan choningri-lo, neli mata PS lo, la neli pen ta choningri-lo, kadokave ta choningri-lo alangliphan. Lason mane keklem keplak aphan pulote ilitum abangke lang nangkokji. Alang konat je ini? Alangli Lumbajong. La Lumbajong si alangli dobom, dobom la. Lasi lalo, mehat ini la mehat ini pangkrepi. Semi others alangli, nani la mane la BJP a party kan personal interest. La personal interest alang kedokok ajoine. Alangli kaprek atum hala jitu alangli personally amonit abang, alang personal amonit jongsi abang pulote alang ajo phirlo tame alang jodi samse me jangje tame alang klempidetji. Lalo pulote nelitum party la PS akam keklem ba party affairs keklem nelitum kopi anilo. Isi akam lo pulote isi apor masi jut nangji. Jopar akam bonon isi apor masi jutdunde pulote tata isi kesung lo. Lasi kadokave ta mane kari ke isi apor pen jutdunde pusi kadokave ta kari. Ante la tum abangke halaso chini kan transfer fee plot ko pos aplikasi non. Lason lo nelitum alangliphan sakri padam juino pu nelitum pupe. Seme lason aji ke nelitum dak Lumbajong ke nangne pusi nelitum akaprek aji madu mana me. Seme alangli pen badat si nangji pusi nelitum PS kadokave pensi alangli VDC chairman, ba alangli party mondol president alangliphan choningri si nelitum PS a president hoi ba la PS hoi alam pensi alangli ta labangso akam agi keklem iklo. Lasi labangso keklem kepachun thekpo neli aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council lake CEM Tuliram Ronghang aphan suri suri akardom pajirlo lapen non kedobom Diphu LA, MLA akhai Bidya Sing Engleng aphan ta neli labangso nang ka-transfer pi thekpo neli alangliphan chunirilo, mane choro-iklo. Tangte 16 arni isi alangli kepost dolo je, kepost dolo, Phangcho, Sanjoy Bey, Amar Rongpi do, Sikari Teron do, ke la Doctor, anti klam chot jo. O Bidya Sing Timung. Alanglitum si labangso press release along abangke alangtum kaningjelo. Mungkin atum mai komat atoi. Komat atoi atum lo labang ini nanti kita ini. Atoi abangke nelitum ma chinine lo. Atoi, personal interest apa? Atoi abangke nelitum ke labang chinine, alangtum personal interest tokok ajoine si alangtum labangso akam alangtum klem lo. Group si bonai lo. Group si bonai lo. Rural urban. Non VDC under abangke rural part chotji, urban abangke dak municipal doji, municipal alongsi control po. Lasi nelitum abangke VDC la 35 PS kevang ajoine abangke nelitum rural important aphansi vang chot. Lasi nelitum abangke la 50 abangke nelitum abangke pare akam avedet apotsi odamdedetlo. Dak ke municipal alongsi control po. Arong do, hade pire titi. Ini tum VDC kedo kopilo nyali, netum alam siap ini. Lasi laso claim ta claim tu kosi netum ke laso engineer aphan ke ketoi athe abangke number one ke la. Tin kali netum VDC aphan nangji beda netum department so cepat. Yes, tum am, netum rat tum am da bi pilong claim am netum an ke netum ke la non chairman aphansi nangdekji. Lapen netum ke VDC ta development committee atum lo, sitame netum ke government am netum sitame netum ke BJP si nangkangvai apot netum ke, netum pima, netum ka select halaso atengsi kam dam ta nangklem pini, netum pima lasi klem.